The DC Presidenti wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene sindimagwedezeka olo munthu atalankhula zamwano zotani zondinyoza motani ndimadziwa kunena kuti akunena chifukwa chokuti amamva za ine, akunena chifukwa sangathe kufikira pa ine. Mtengo umene umagwededwa kwambiri ndi miyala ndiye kuti uli ndi zipaso. Ndimadziwa kuti alipo anthu ena amene amandiderera, alipo anthu ena amandikonda, koma ochuluka kwambiri ndi ondikonda. Ndipo ngati samva the DC amadandaula kwambiri. Lero tikambirana zinthu zimene zimaoneka ngati zazing'ono koma ndi zoopsa kuposa matenda aezi. Zinthu zimene ngati boma simusamala pang'ono ndi pang'ono mtundu ukunka na utha, koma chifukwa cha ndale kuopa mavoti. Zinthu ngati zimene zimukulephera kuzipangira malamulo komanso kuziyang'ana with a critical eye, kunena kuti ziko lathu lisanke likuluza anthu ambirimbiri, ziko lathu likhale likuteteza ma citizens yake. Ndiye lero tikambirana zinthu zangati zimenezi zimene zimaoneka zophweka koma zikutha mtundu wa Malawi. Koma tisanapite kumeneko, lero ndi pa 30, mawa ndi pa 31, ndikufuna ndichite dedicate siku limeneli, chaka chimene chichi, kwa anthu amene agwira ntchito yooneka ngati yophweka koma ili yayikulu. Anthu amene ngakhale aboma sakuwaona kapena nkuwakumbukira kuti kodi anthu awa ndi ndani. Ziko linolo linali m'mavuto, ndipo MCP idafikapo, ndipo MCP inafika pokupha, MCP inafika potenga anyamata azikwanje kumachita terrorize Malawi. Koma pali anthu ena amene sanaone chikwanje, anthu ena sanasamale kumangidwa, anthu ena sanasamale kuphedwa, adayima nji ndikuyima ndi Amalawi, kuwateteza Amalawi. Leroli DPP alowa mboma, koma ikuoneka ngati anthu amene osakwadziwa kulizi. Ndipo anthu ena wamachita apolisi kuzera ku area 30 ulendo kupita ku South Africa kumakasaka anthu amenewo, ku Zambia, ku Botswana, ku Mozambiki, koma anthu mwamwayi Mulungu anawateteza. Choncho ndimafuna ndikukumbuseni inu aboma kuti pamene mukudya mapwemvu wanu, pamene mwalowa mbomamu, muziwe kuti mbomamu simunalowe monokha, munalowamo chifukwa cha anthu ena amene amaoneka ngati ni makape kwambiri, koma mukuwayiwalira olo kungomuyitana munthuyo muzangomuthokoza kuti zikomo antanyiwa. Ntanyiwa wagwira ntchito yayikulu kwambiri. Nyamata samagona uyo amapereka ma-update, ndipo ntanyiwa kupanda ntanyiwa sindikudziwa kuti kodi zinthu zikanakhala bwanji. Anamiwa kufika pofuna kuphedwa, koma pakana lero aboma kulizi palibe tukupanga machawi kuti mwina akangogwira ifache ena aja anali apolisi kukangogwira anthu amene ajawo ndicholinga kunena kuti chilungamo chiziwike komanso zawo chisiru zangati zisazachitike muno Malawi. Kulizi aboma la DPP likufasa kumayang'anira zinthu nazionongekabe. Kunali apasta akachenje, kunali Pastor Ujeni uyu Nyanyaliwa amene agwira ntchito kwambiri, ashumba amene agwira ntchito kwambiri, koma aboma kulizi waitana anthu ngati amene wakuti akangowathokoza ayi ndithu kukhala ngati simukuwadziwa. Kunali JB ochokera ku America, iyi ndi ali muziko limene akumadya nkaka ndi uchi, komabe even olo kungomuyimbira foni ndikunena kuti thank you Mr. JB, mwagwira ntchito kwambiri, mwathandiza. JB wagwira ntchito yolimbana ndi asamunda amene aja, kuphatikizapo anthu akukasasire amene pakana leroli kukasasireko andale anangopita kwa Japi Muhango ndikukagulira ng'ombe. Tikuthokozeni kwambiri ndi anzomera ngwira, munapanga zinthu zabwino kuwathandiza anthu amene ajawo akukasasire, koma funso nkumafunsa kuti kodi anthu akukasasira aja mwabwezeresa kwawo.
ziko la Malawi limenelo limangoyang'ana zinthu kumazitenga ngati ndizopheka koma ayi sizopheka. Anthu amene wanagwira ntchito yayikulu munayenera muwayitane muwathokoze anthu amene wawa, munayenera mwapadera muwayitane anthu amene wawa agwira ntchito, anthu amene wawa wabakiri Muluzu TV. Nyamata amene iyi akanaphedwa kale ndipo amene iyi wabakiri Muluzu akanapezedwa akananyenyedwa mwina ni makako, akanamutengera chiuje nijandi kukamuyendesa nacho chikatapira cha kumuyendesa nacho anthu akuona ndikumuphwanya. Koma lero kulisi aboma angomva kuti akuli ati wabakiri Muluzu. Koma nyamata uyu wagwira ntchito andi ntchito zina zimachita kuoneka kuti apapatu anyamata wa amene akulankhula kubakira DPP kuwauza anthu kuti akavotere DPP. Koma kulizi achina Bire Banda ndikuti tubire Banda si Bire wina aliyese koma Bire Banda, munthu wozichepesa wagwira ntchito yayikulu kwambiri, kugwira ntchito kuuza anthu kunena kuti iya Limpopo FM kulima DJ anagwira ntchito yayikulu. Koma kulizi lero tikamakuona ninu wa DPP kumatenga anthu amene akakutengera ni ma injunction, anthu amene ankapita kumakhoti kumalesa DPP kuti isawine, anthu amene ankapita kumakhoti kunena kuti ati ujeni uyu wakula, APM wakula, ndiyo amukugwira nawo ntchito. Kupita nawo kulikuni kumakapanga programu ya Dodima numangoimba mmanja po kunena kuti ziko ndilokondera kwambiri, ziko lilibe chilungamo, ziko lidamukanadi Yesu anali mpulumusi, mmene anthu ankaziwa kuti uyu ni mwana wa Mulungu atampachika kale pa mtanda. Iyi ndeti kuziwa kuti anthu si achipani chanu, koma ena wankachita kuoneka kuti awa ndi achipani. Achina Mutolo nyamata wang'amba kukamwa uyo tayi jatu ife didaonapo MCP itawina adatenga anthu onse amene amamenyera maufulu ndikuwathokoza. Koma inu kulizi kodi anthu amene wawa tikuanena pano abakiri Muluzu TV yo popeza ine sini mudziwa, ntanyi wayosho ine sini kumudziwa, Abire Bandawo ine sini macheza nawo, onse wa Mutolo ine sindidziwana nawo, Limpopo FM sindidziwana nayo, onse ajawa nyamata achina Richard Mpepo Amasauko Banda, onse ajawo amene ajawa nati atembenuza mfuti ndikumayamba kuombera. Zizaenda bwanji? So chaka chimenechi ndikufuna ndikuthokozeni inu anyamata magwira ntchito ndi ma activist ena amene amafunira ziko lawo zabwino, osakhala antongwe ena okuti kunja kukukacha amafuna basi aziyankhati ma audio anzawo, alibe nzeru kuti kujambula audio yake ayi, koma aziyankha audio yanzachi kutero kuti iso yanga yankha uyiyankhe kumene. Anthu ena ni makape kwambiri, zisiru kwambiri, amene amangofuna basi azioneka relevance pomwe palibe chimene achita contribute kuziko linolo. Achina Lighton Mangochi asaphwekerero liya, Lighton Mangochi wagwira ntchito kwambiri. Komanso uyu Prophet Habakuku amaoneka ngati ndi wa misala chonjo, ombwambwana chonjo, koma moja ndikatundu kuli ukuku Gomezani kumzuzu ukuku nyamata wagwira ntchito kwambiri. Koma ayi kuwaitana anthu amene wakuti mwathokoza mwina atu ena ife tili ndi zinthu zathu ngati I don't care tili ndi zinthu zathu, koma anthu amene wawa agwira ntchito not so only because ena walibe zinthu, koma njira ketese yowathokozera anthu munayenera muwathokoze. Lero tikambirana kwambiri zinthu zimene zimaoneka ngati ndi zazing'ono koma ndizoopsa kuposa matenda aezi. Lero tikambirana zimene zozo makamaka ngozi zimene zikuchitika pansewu pathu. Pansewu misewu yakuno ku Malawi yaonongeka kwambiri. Koma kwa anthu andale amaitenga misewu iyi ngati chinthu cha simple. Muyang'ane magalimoto amene akuphulika matayala chifukwa cha potholes. Awatu potholes amene tikukuuzani kuti musakweze tologeti mukanapanga kaye misewu, tachokera ndi pa Chingeni mupite ku Blantyre muone nambala ya magalimoto amene akuphulika matayala, muyang'ane imfa za anthu zimene zikuchitika. Tachoka ni even pa Bishop Simama mutu munchesimu
mukafike mukawale, tachokani mu Lilongwe mpite musalima, tachokani munzuzu mukafike kukaronga, mupeza kuti misewu yathu ndiyonongeka kwambiri. Ndipo sisi kuyeneranso kuti inu aboma muzikweza tologeti, ayi misewu yaonongeka kopya. Nimaona ripoti limene amatulusa a polisi za ngozi zimene zachitika kuno ku Malawi. Andi ngati pali nkhani ina yomvesa chisoni kwambiri imene aboma mukuyirekerera mukuyiyang'ana ndi diso la ndale kuopa kuti ati simuzasankhidwa, ni nkhani ya anthu anjinga za moto. Nkhani ya anthu anjinga za moto ndiyomvesa chisoni. Mupite ku chipatala mukaone, chipatala china chilichonse mukaone mmene anthu akufera, mmene anthu akuvulalira ndi njinga za moto. Koma inuyo aboma mulipe maboma onse amene abwera ati kuwateteza, ati mavoti, ati asazavote, angati anga apange sazavoteredwa, ati azavoteredwe chifukwa cha njinga. Koma njinga izi ngati simupanga malamulo okhazikika, njinga izizi ndikuuzeni wallahi kumwamba uko anthu akufa kopya. Ndipo inuyo andali munayenera mupange malamulo, chifukwa anthu angoti akapeza kathuta mbala kawo kukagula njinga opanda training, opanda zipewa. Ndikumanyamulana anthu 7 njinga imodzi. Ndikumadusa polisi a speed trap atayima poteropo, ndipo akafika pamenepo akudusa munthu ali pamwamba wanyamula makala, wanyamula matumba ache ali pamwamba, koma inu mukumusiya. Ndikumanena kuti amene ni mavoti aboma amene wawa azavote 2030, koma mtundu wa anthu ukupita. So pali zinthu zina zimaoneka za simple koma zikupitisa mtundu ukupita kupsha. Njinga za moto anthu akumayenda opanda ma helmet. Kale ife timaona kungopenda ndi njinga opanda helmet umagwidwa, koma lero ndizophwekatu. Wa polisi imwe wa traffic yo, wa polisi imwe wa CID yo akaweruka akumapita ndikukakwera sinjinga imwe ulendo kumapita kwawo. Andi mufuuze a polisi amene afa chifukwa cha njinga za moto, mpeza kuti nambala ndiyopsa kwambiri. So pali zinthu zina zimene zimaoneka za simple, koma zinthu zikupitesa miyoyo ya Malawi. Nkhani ina imene iti ononge ziko ni nkhani ya makala. Makala atu akuluakulu aonjeza, sopano padakali panopa aonjeza. Ndi chakudya of the day. Pena pali pose pali makala. Unfortunately umapeza galimoto ya ame yaima, umapeza galimoto ya polisi yaima, ma ministers yaima, akugula makala omwewo amene akuononga ziko. Ziko ili siku ninakuzabwera na mondwe wowopsha, na mondwe amene atazaononge china chilichonse chifukwa cha negligence, chifukwa cha nkhani za ndale. Pamene tikulowa 2026 ino aboma muyang'ane kwambiri nkhani zimenezi, nkhani za misewu yathu. Musamangolemba magali motoka kumachita likodi magali moto, takonza ni misewu. Andi panopa kuyambika racket akumatenga contractor pakati pa usiku basi kutenga marasha ajawo ndikumakango kwirira kumakathira mu potholes ya marasha, not even kukonza nsewu. Izizi muziyang'anire 2026 muyang'ane. Inde anthu ambiri akumaonjeza kumamwa mimowa, koma muje ni ngozi zambiri zizikuchitika chifukwa cha misewu yathu. Condition ya misewu iyi mukufuna muikwezere tologeti iyi, koma palibe chimene chachitikapo ndi tologeti kapena ndrama za tologeti zimangobedwa. Andine ndikumva chisoni kwambiri kuti mademo amene titi tizayambisa zakhala mademo owopsa kwambiri, chifukwa ine sinimanyengerera munthu iyayi. Nkhani ina imene ikufunikira kuti tiyang'ane mama uno ndi chitidwe wa anthu aza umoyo umene pang'ono ndi pang'ono so ukupha anthu ambiri akumwalira ku chipatala kuja chifukwa cha negligence ya madokotala. Even mukaone mmene amapangira anthu madokotala akamafuna kuwapasa anthu ku pharmacy mankhwala, pharmacy imakhala ngati adi makitu. Kuchuluka anthu chifukwa cha negligence komanso mwano. Kuona anthu kumasi anthu akuchita bleeding, kumanena kuti ine sindingakuchiteni treat ogwira ntchito ondisintha sanafike ndemu adikirire. Kumamuona nzimayi yakubula ndi pakati koma osamuthandiza. Izizi munayenera kuti inu aza umoyo mwachite discipline manesi anu madokotala anu. Imfa zina zikubwera chifukwa cha negligence, mwano umene ukuchitika muzipatala. Khandi nkhani ya ndalama sindikudziwa. Nkhani yomaliza imene tikufuna tikambirane lero pafete pamene tasala ndi siku limodzi kuti chaka chimene chichite ndi moyo wa anthu akundende.
anthu akundende akuzunzika kopsa andi nizomvesa chisoni kuti inu aboma pena paje muzipeza nthawi yoma kaendera kundende monga mmene wapangira deputy minister uja Norman Chisale mukaone anthu mene amazunzikira kundende mundende mutu muli even azimayi ali ndi ana ang'ono azimayi okuti anawo ndi osalagwa koma akukhala akuseva nawo ndende mupite kukachere mukaone kulilongwe mupite mu ndende zosiyana kunzimba kuzomba mukaone kumangoja azimayi ali ndi ana ang'ono ine mene ninamangidwa ninapeza azimayi akuyamwisa mwana wang'ono koma ali mu ndende izi munayenera kuti pamene mukupita ku Christmas iyi ndi New Year muchite pado ni anthu achuluka kwambiri chifukwa enawo ndosalakwa enawo ali innocent kuphatikiza azimayi amene ali ndi ana mmasero mwathu mmaprizoni mwathu. This is being inhuman. Bon Kalindo kukupemphaniswe inu amanebu kumene muliko kunena kuti makolo ambiri sanakwanise kulipira maujeni examination fees za ana tachita ni extend mafuna musekerero kapena mawa koma pitirizani mwapaseso anthu ena 1 week kapena 2 weeks makolo ena alibe ndalama. From Njeza village, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.